Pini ne phai krai player ne there chiklo 21 number Borjan constituency kaparlo. Upper HDP Jamining ti arong along Borjan aradatum All Party Hills Leader Conference ti hekpen APSLC Bogajan LA amai phu Samson Teron Anparta Central Committee lalong Law Secretary Kiklema bang kedam tang Nijang Karbiang Hamdren District Pathek along Bangtrok Suse APSLC Songjapo tum an patowe Pathek pen jokpon lo Lason si Borjan aradatum tame khai ajoy ne pen si Pathek kedam nang khai ajoy ne si karjap dun thip abang pusi Samson Teron aphaning chiparong pen card chopon mate kang thum karne asai dengpon Pini jamining ti arong along arni kang sampor phai ke thawa por malom padopon lo Labangso kang thum karne padopon amai along mai charipon lake pranjam kro mensing timu kamsoning ti atumsi chipari dengpon Lapen Borjan along PS pen President Secretary Youth President Secretary Soarlo Borjan PS Wing President Secretary atum lapen rongarat atum chingrum pensi alam chithan chipare amai padopon lapen Pathek arlo kisung ke boy alam an Samson Teron arat athingno chipaklang ponno lapen mesen pen pachun pon 144 CRPC ka impose ke di there is no connection di connectivity away just mane kopilo APHLC atum armu aphai bat piglo abangso armu aphai ke bat ninge the kache todon long bangke BJP tamang nang kelang don ni lapen akaprek awe pen ke nang stop on edelo nitum rong le don tan nitum ka ron lam se chithan lapen munita nitum aning ke hang masi meeting na gewang ninga che theman si gewang nitum sikai sita nitum poisa pidun mobe pidun dekte sidame lapuson armu bat bom lo amasi kaphere lo lang tumang ke je nitum ke rem derna polasi labangso pathe dampen si CRPC 144 bangke ka impose sidame si aron itum non high court dami Guwahati high court je nitum ke non bangke arjunang kokpo Guwahati high court aphan itum arjunang kokpo je 144 CRPC ke labangso aron ke lapujungjung e binu lage kopi ne ladak kheng bong kachar bo dokok hemrit me ka chakai dokok lapen ason kopine arlo asor pen kopine kache up dokok public atum kache tu aje ta dokok pu lapuson a public peace and tranquility pu si pulang English men ke lapuson atomon lang no dokok na pu lapuson a situation nang leng rok loplo tang te lan situn CRPC bang BMG sitame when the situation is Samson Teron long live Samson Teron long live Samson Teron long live to okay Take to the long live Take to the long live Take to the long live